Bida Super Dulux jar bahari itu. Bahari ke Super Dulux tuh harat dah bahari ngitu. Excellent, Excellent kenapa ngarannya ngitu. Nang bahari ngitu. Mun Alfa tuh taharat lagi, ini ke bawah pada Alfa. Nah, tulak sidin. Rupa-rupanya mungkin babulang kah kapala sidin ini baimamah. Jadi kada bahelm, orang babulang mana kawa muruk helm. Ganal-ganal ja bulang pada helm. Nah, sakali lalu di Polres itu dirazia oleh polisi, di-stop oleh polisi. Stop jar, pian handak ka mana? Aku jar sidin handak pambacaan ke situ, urang mahadangi. Mau aku disinggahkan lambat sampai. Kasihan gulu panitia panjang kena. Kada apa aja, pian melanggar aturan lalu lintas. Bujur pang, salah sidin lo, salah memang sidin. Karena kada bahelm. Tapi jar sidin tolonglah beri kemakluman. Aku ni dihadangi urang, kada kawa apa aja. Pian pokoknya dirazia, sapida pian kami tilang. Pian bila handak tulak silahkan pian cari ojek. Akhirnya tuan guru mencari ojek, tulak ka pambacaan. Apa nang terjadi pian? Sampai sore sapida sidin badiam tangah timbuk. Kanapa? Polisi kada kawa maalih. فاتحة خصوصا لروح العارفة بالله سيدتنا خديجة بنت خويلد الكبرى وأصولها وفروعها ومن انتسب إليها وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus yang hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Ahmad Al-Munawwar, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, terlebih khusus kepada guru ulun yang mulia Muallim Abu Hanifah. Tahu kah pian Muallim Abu Hanifah? Nah, sidin tuh, masya Allah beliau. Inggih, masya Allah. Dan semua muallim yang berhadir, kakak-kakak ulun yang berhadir, masya Allah, ada di hadapan ini, luar biasa. Semuanya para muallim yang berhadir, ampun maaf ulun kada menyebutakan ngaran pian seberataan karena tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian. Hadirin hadirat, pecinta Rasulullah, pecinta Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita berataan mendapatkan nadrah daripada Rasulillah dan kita mendapatkan nadrah daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian daripada itu, dalam kesempatan yang mulia ini kita bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidupnya Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan ini barataan menjadi sabab kita mendapatkan rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah Al-Kubra banyak sekali Allah berikan keistimewaan lawan sidin, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebiasaan Sayyidah Khadijah selalu menghibur dan menyenangkan hati Nabi. Utamanya ini pelajaran bagi seorang bibinian. Seorang bibinian nang beisi laki, mau kada mau, wajib menyenangkan hatinya laki. Karena kunci keridhaan Allah kepada seorang bini terletak kepada ridho lakinya. Bila lakinya himung, lakinya sanang, maka insya Allah kunci surga itu terbuka. Duduk aja ulun, duduk. Batis lamahan. Nah, kawa berdiri. Inggih, entar ela. Ada ya lo, kawa batipi ada lah. Ada ya lo. Ini ada beri lain. Inggih, beduduk ja ulun minta rela. Anu, batis lamahan nah, tapi kawa berdiri. Ini utamanya sindiran gasan bubuhan bibinian nang bisi laki. Kawajiban pian manyanangakan hati laki pian. Kaya apa caranya laki itu supaya sanang? Jangan laki aur sadih, marung muha hari-hari. Napa jadi bini kada sing pahaman? Laki gariwit-gariwit batis di higa, kada ja mangarti. Urang mun laki nang gagariwit tu paham ai lagi, ucapi ja sudah, napa apa kahandak banyak ento. Nah, itu ja sudah. Atau kada usah laki batakun, awak manakuni. Nah, itu nang binian nang ajib tu. Luar biasa bibinian kawa kaitu. Nuruti wali-wali bahari kaitu leh. Untung banar kawa bisi bini nang kaitu pian. Masuk ka kamar. Batakun bini, "Abahnya, malam ini aku dipakai kah kada kah?" Nah, ini kawa bisi bini kaitu, syukur bangat pian. Syukur kada kisah tu pang dah. Ah, jarang ada tadangar binian nang kaitu. Kabanyakan nah. Nah, kada peduli, sudah digawi-gawi gin kada ja paham. Dangar ka talinga, oi. Heeh. Lawan laki itu disanangakan hatinya laki. Dan ini pula pelajaran gasan kita barataan, baik lalaki maupun bibini, manuruti gawian Sayyidah Khadijah, menyenangkan, menghibur hati baginda Nabi. Kaya apa caranya kita mahimungi hati Rasulullah? Di antaranya kita meneruskan risalah dakwah baginda Nabi. Ketika Nabi melihat ada umatnya terus meneruskan risalah dakwah Nabi dengan ikhlas, maka di situlah pintu nang maulah Nabi kita himung. Nabi kita senang. Bahkan ada sebagian ulama berucap, salah satu cara mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad ialah menjalankan dakwahnya Nabi. Jadi dakwah Nabi itu terusakan, disampaiakan, tarus kita jalanakan. Kada usah kita mengoleh kiri kanan macam-macam. Pokoknya tugas kita meneruskan dakwahnya Nabi Muhammad. Said Muhammad Al-Maliki pernah berucap, "Tugas kalian menyampaikan ilmu. Mau orang lain peduli atau kada, kada urusan. Yang penting sampaiakan." Itulah dulu almarhum Al-Habib Abdurrahman Bahlega, Abdurrahman Segaf, Pasuruan. Beliau berucap, "Kamu para santri, kalau sudah keluar dari pondok, sampaikan ilmu. Sekalipun yang mendengar kalian cuma satu atau dua orang, sampaikan, maka ini akan menjadi jalan kalian bisa mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad." Jangan putus asa kita. Terus kita menyampaikan dakwah nih. Walaupun sedikit nang peduli lawan kita, terusakan aja bagamatan. Insya Allah, Allah Ta'ala bukakan jalan kemudahan gasan kita. Cerminan kita orang-orang bahari dakwahnya ikhlas, pian. Dulu di daerah Tanjung itu ada seorang ulama yang ikhlas berdakwah. Saban minggu sidin datang ke masjid maajar. Nang didatangi ini tahulah pian nang mendangar. Bisa saikung nang mahadiri majelis itu. Paling banyak bedua, betiga, besepuluh paling banyak. Takana saikung ja sidin. Saikung tu rancak banar sidin pambacaan nang mandangarakan saikung. Tapi lihati sosok nang ikhlas nih, Kiai Haji Hasan bin Mukri. Kubahnya ada di Desa Tantahulu, parak dengan Sulingan Tanjung. Keikhlasan beliau dalam berdakwah membuat derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kada mutlak lah patokannya, artinya harus urang banyak nang mahadiri itu nang mulia, urang sedikit kada mulia, kada mutlak itu. Kada mutlak itu ukurannya di hadapan Allah, kada mutlak itu. Nah, beliau ikhlas menyampaiakan, seikung nang hadir tetap dibacaakan sidin kitab. Sakalinya Allah Ta'ala beri keistimewaan macam-macam pian dalam hidupnya aja, lagi hidup sidin bakaramat sudah. Salah satu karomat sidin di antaranya waktu sidin tulak pambacaan ka daerah Pasar Panas Manunggul. Wahini ngarannya Kasiau, daerah sana di Kahulu arah ka Muara Uya. Itu waktu sidin pambacaan pakai sabida Super Dulux jar bahari itu. Bahari pakai Super Dulux tuh harat dah bahari ngitu. Xcellence, Xcellence kanapa ngarannya ngitu. Nang bahari ngitu. Mun Alfa tuh taharat lagi, ini ka bawah pada Alfa. Nah, tulak sidin. Rupa-rupanya mungkin babulang kah kapala sidin ni baimamah. Jadi kada bahelm. Urang babulang mana kawa muruk helm. Ganal-ganal ja bulang pada helm. Nah, sakali lalu di Polres itu dirazia oleh polisi. Di-stop oleh polisi. "Stop," jar, "pian handak ka mana?" "Aku," jar sidin, "handak pambacaan ka situ. Urang mahadangi. Mun aku disinggahkan lambat sampai. Kasian gulu panitia panjang kena." "Kada apa aja, pian melanggar aturan lalu lintas." Bujur pang, salah sidin lo, salah memang sidin. Karena kada bahelm. Tapi jar sidin, "Tolonglah beri kemakluman. Aku ni dihadangi urang." "Kada kawa apa aja. Pian pokoknya dirazia, sapida pian kami tilang. Pian bila handak tulak, silahkan pian cari ojek." Akhirnya tuan guru mencari ojek, tulak ka pambacaan. Apa nang terjadi pian? Sampai sore sapida sidin badiam tangah timbuk. Kanapa? Polisi kada kawa maalih. Barikit, sapidanya barikit. Tajarikit tangah timbuk. 10 batak ya kada kawa bagarak. Napa? Han, sakti sapidanya. Itu sapidanya belum urangnya lagi. Sapidanya kada kawa dikitar. Kada kawa. Jadi jar polisi ni malapahi marazia ngini. Malapahi marazia judulnya ngini. Akhirnya tadiam di tangah timbuk. Bulik sidin sampai ojek. Takajut melihat, "Ada sapidaku," jar sidin, "kada baalihan di sini. Napa kisah ngini?" "Anu," jar polisi, "kami kada kawa nilang sapida pian, bawa bulik lagi." Itu akhirnya kada jadi ditilang, dibawa bulik oleh beliau. Itu karomat beliau waktu hidup. Nah, pas meninggal dunia itu, nah, kita taajub melihat. Pas beliau meninggal dunia, meninggal dunianya beliau jam 10 malam. Jam 10 malam meninggal dunia, dikuburkan esok jam 10 esok. Kan berarti jam 10 sampai jam 10. Orang normal, amunnya mati kaya itu pasti kajung awak. Karas, bating. Itu orang mati nang normal kan, biasa, nang kadada napa-napa. Tapi sidin mulai jam 10 meninggal, jam 10 esok hanyar manggawi kifayahnya. Tangannya lamah banar. Nah, kaya apa orang hidup. Tangan lamah bangat. Jariji ini nah lamah, tangan babaya taanu talimpai kaya ini. Nah, lamah tangan sidin. Ini ajaib banar pian. Lamah saikungan awak sidin waktu meninggal dunia. Jadi berkat keikhlasan tu Allah angkat derajatnya. Allah angkat. Handak mati, lamah awak sidin. Pas mati tuh, lamah awak sidin. Kita kan rata-rata karas, kalo bila mati itu karas banget. Ada sidin lamahnya luar biasa. Itu keistimewaan yang Allah berikan kepada beliau karena berkat ikhlas dalam berdakwah. Ya, yakin ja kita, bilanya berdakwah tu ikhlas, pasti Allah Ta'ala sanang, Nabi Muhammad sanang, dan Allah Ta'ala mudahkan urusan dunia maupun akhirat. Yang penting ikhlas kita dalam berdakwah. Kada usah memikirkan macam-macam, Allah Ta'ala bisa aja baatur. Dulu almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, beliau kan sibuk dakwah, sibuk menyampaikan risalah dakwah Nabi Muhammad. Sampai beliau kadada waktu, kadada waktu mendidik anak secara langsung. Sini, Bib, Masya Allah. Ini Habib nang lawas diidam-idamkan nak batamuan, hanyar ini tatamu nah. Sini, Bib. Sini, Bib. Masya Allah. Nah, mangitar sidin. Ya, Masya Allah. Lawas handak batamuan sidin dah, dah suah tatamu. Inggih, alhamdulillah hari ini dipertemukan. Allah, Allah. Jadi sampai Habibana Mundir bin Fuad Al-Musawa kadada bisi waktu beliau dengan anak-anaknya. Itu anak-anak beliau masih lagi halus. Tapi lihati, beliau mengatakan dengan ucapan beliau sendiri, "Aku merasakan," kata beliau, "keberkahan dakwah yang kulakukan ini dengan tulus ikhlas, aku mendapatkan buahnya, mendapatkan hasilnya." Apa? "Anakku," kata beliau, "ketiganya itu dididik langsung oleh Allah." Beliau mengatakan, "Anakku mendapatkan tarbiyatul ilahiyah, khusus, pendidikan khusus dari Allah Ta'ala." Contohnya, anak beliau Muhammad. Muhammad, Bib lah, nang bisa ceramah tuh. Anak beliau Muhammad itu pernah waktu umpat majelis Rasulullah, kupiah tertinggal. Sekalinya kopiah tertinggal kan abah sidin ada di muka. Ada di muka sudah di majelis. Muhammad nangis di pinggir jalan. Ada nang pinandu diparaki. Sayyid, kenapa kada enggak masuk ke dalam? Kenapa enggak masuk ke dalam? Enggak, saya enggak mau masuk. Loh, kenapa Sayyid? Itu kan abinya antum yang ceramah. Kenapa enggak mau masuk? Enggak, saya enggak mau. Saya malu sama abi. Saya malu. Ah, malu kenapa Sayyid? Ini saya enggak bawa peci. Peci saya ketinggalan. Nangis pinggir jalan. Jamaahnya paham. Akhirnya ditukarakan sidin kopiah. Nah, ditukarakan kopiah. Nah, Sayyid, ini peci, tolong dipakai. Imbah dipuruki kopiah, mau masuk ke dalam. Mau masuk, nah, hanya kada bakopiah, supan masuk ke majelis. Hanya kada bakopiah, supan masuk ke majelis. Siapa nang mendidik itu? Aku, kata Habibana Mundir, kada pernah memadahi anakku kaya itu. Dalam tulisan beliau tu kan menyebut, aku kada pernah memadahi anakku macam itu. Inilah aku merasakan tarbiyatul ilahiyah. Anakku langsung diberi Allah rasa malu, rasa supan kalau kada bakopiah masuk ke majelis. Itu anak beliau Muhammad. Anak beliau Hasan. Hasan itu pernah waktu sembahyang subuh diimami oleh abahnya, nangis tuntung sembahyang subuh. Kenapa maka nangis? Maaf abi, Hasan masbuk, terlambat satu rakaat, bukan melandau sampai jam 7. Talambat satu rakaat berjamaah lawan abahnya. Talambat, nangis imbah tuntung salam. Kenapa maka nangis? Maaf abi, Hasan ngompol. Jadi Hasan bangun tidurnya ke kamar mandi dulu, mandi dulu, baru Hasan ikut sholat sama abi. Maafin Hasan ya bi. Nangis pian. Habibana Mundir ketika melihat anaknya macam itu langsung nangis. Siapa yang mendidik anakku macam ini, kata beliau. Ternyata inilah buah atau hasil daripada didikan, apa, ikhlasnya beliau dalam berdakwah. Allah barii sidin anak-anaknya langsung dididik oleh Allah. Di tarbiyatul ilahiyah. Yakin ja pian, banyak para pendakwah tu kada sempat bercengkrama dengan anak. Banyak para pendakwah kada sempat kumpul dengan anak, tapi yakin aja, kalau keikhlasan kita dalam berdakwah, pasti dibari Allah kena anak kita bisa aja dididik oleh Allah secara langsung. Yakin ja pian, yakin. Banyak kita melihat para habaib kita ke mana-mana beliau, ke situ, ke sana, kemari, ke mana-mana. Dakwahnya sampai anak-anaknya kada sempat mendidik. Tapi lihat ganal-ganalnya, anak-anaknya jadi orang hebat, jadi orang-orang besar. Kenapa? Karena buah keikhlasan abahnya dalam berdakwah. Yaitu ini penting, kita menyenangkan Rasulullah di antaranya dengan cara kita berdakwah yang ikhlas, berdakwah yang ikhlas. Dan sudah rancak ulun sampaikan, pasanglah niat dalam berdakwah menuruti rumusnya Imam Haddad, "Nahnu ahlu baiti Rasulillah," kata Imam Haddad, "la natlub wa la narud." Ini rumus dari Imam Haddad. Kami ahlu baitin Nabi punya prinsip la natlub, kada pernah minta-minta, wa la narud, dan kami kada jua menolak. Meminta kada, menolak kada. Ini pasang dalam dakwah, rumus kita dalam dakwah kaya itu. Kenapa kita sampaikan kaya itu? Sebab kita rancak menemui berapa banyak orang-orang sakit kada kawa maundang, kada kawa maundang si tuan guru. Kenapa? Tuan gurunya masang tarif. Tuan gurunya masang tarif. Jadi pakai DP. Jadi bila handak maundang itu kepastiannya DP. Bila bayar DP hanyar kawa narusakan kena. Ini kaya bayar kredit, kredit itu. Jadi mau bayar kontan boleh, mau DP boleh jua. Kalau bayar kontan tuh ada perjanjian, bila gurunya garing, hangus duitnya. Ini kaya apa kisahnya? Nah, kaya itu pakai manajemen kan. Bisi manajemen. Nah, itulah kita, apa namanya, ujian lah, ujian orang-orang jadi selebritis. Kaya itu tuh. Jadi kalau sudah diperlukan orang, wah, macam-macam aja tingkah. Nah, janganlah kita macam itu. Turuti jejak langkah Imam Haddad, la natlub, ndak usah minta-minta. Wala narud, tapi jangan jua menolak. Mun urang barii pang, sambut. Halal. Ya lo, urang barii, seorang minta kada. Urang barii napa? Jangan artinya, "Ah, anu, jangan, jangan, jangan." Kada usah jangan, jangan, jangan kada. Tarima aja. Tarima aja napa pang? Kada ada. Kita kan kada meminta kaya itu nah. Orang membarii, kerelaan hati orang sudah nah macam itu. Nah, supaya Rasulullah sanang, di antaranya cara kita turutilah, apa namanya, teruskanlah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terusakan berdakwah tu, kita belajar, pian bemodal sorangan. Bemodal sorangan berdakwah, belajar. Cobalah belajar. Turuti macam Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Masuk ke Pontianak pedalaman, bawa speaker sorang, bawa tirai pemisah antara bibinian dengan lakian, bawa sorangan. Kenapa? Abuya paham, orang-orang pedalaman alatnya kada cukup. Nah, kita nang cukup-cukup ni nah, nang canggih-canggih alat, kita bawa sorang berdakwah tu. Berdakwah tu bawa sorang, kaya itu nah nyaman. Nah, makanya kita tu melihat bubuhan guru-guru kita, semisal para guru-guru yang sudah sukses, masya Allah, ke mana-mana bawa sound system sorangan. Kada mahajatakan sound system orang. Itu tu luar biasa sudah. Artinya demi memudahkan orang lain. Apalagi pian berdakwah ke pedalaman, jangan mahajatakan orang pedalaman masangakan alat. Baik bawa ampun saurang, nyata nyaman bersuara. Bawa ampun orang dalam, pasangakannya nang baiho kada kujur suara. Dimpep, dimpep rahatan manyair. Nah, bunyinya tu garugup, garugup rahatan manyair. Napa mun baiho kada? Pakai nang Alesis kada, nah napa ngalih ha. Jadi nyaman bawa saurang jua, handak rahatan manyair, putar Alesisnya 150 kan ada ja goyangannya kaya itu. Nah, kena caramah dikurangi ihonya supaya jelas, jangan babungkal-bungkal suara penceramah kan kaya itu tuh, nyaman maatur. Mun ampun urang mulai manyair, dimpep-dimpep suaranya. Dahnya suara kada baik, tambah mic kada baik, kenyai, dubul kada baiknya. Itu di daerah pedalaman tu pian nyaman bemodal sorang aja. Kita ni penting pang berdakwah ke pedalaman tu sebujurnya. Penting banar pian. Banyak daerah-daerah yang tidak tersentuh oleh dakwah. Banyak. Kalau di Samarinda tu, alhamdulillah kita mendengar ada yang mau bergerak jadi MR, MR di Kaltim, Majelis Rasulullah di Kaltim, di bawah asuhan Al Habib Hashim bin siapa, Bib? Habib Hashim bin Syekh Abu Bakar lah, ya, Habib Hashim bin Syekh Abu Bakar. Itu dakwahnya ada jadwal dakwah ke daerah pedalaman-pedalaman Kaltim. Jadi masya Allah, nang dasar liwar kadada lalu tuan gurunya pian. Bahkan ulun pernah diceritakan dari tempat semalam ulun kunjungan ke sana, setengah jam dari sini guru ada masjid, tapi di kampung situ yang jadi kaum orang-orang yang anti maulid, orang yang anti tahlil, anti ziarah kubur. Jadi kalau sudah kita melakukan maulid bid'ah, ni samasigitan masuk neraka bila bamaulitan. Itu nang menguasai masjid. Dan kami guru jarnya di kampung cuma bedua diam di situ. Bedua aja kami nang sapaham nang kaya kaini nah. Sisanya semuaan nang kaya kaitu. Apakah jar ulun sakampungan urangnya jadi bubuhan anti maulid itu? Kada pang guru ai jar, nang badahinya haja nang anti ngintu. Nang sisanya ni Islam abangan. Ngertilah Islam abangan, Islam KTP. Kada tahu basa kisah nang hukum-hukum agama kada tahu. Pokoknya ranjah batarus. Itu nang manusia nang kada belampu takumpulan di situ. Jadi buhannya menyambat itu kampung ulun guru ai jar kampung Texas. Kampung Texas tu artinya kada kawa salah saikit bahual. Itu mun handak masuk ke situ tu harus beisi paparutan pian. Kada beisi paparutan kawa. Beisi lah kau berataan paparutan lah. Isi ja paparutan. Nah, banyak daerah-daerah yang kada terjamah oleh dakwah pian. Nah, kalau ya ada buhan Amuntai ini handak kerja sama lawan kita, oke, kita jadwalkan sebulan kah sekali masukan kita ke daerah Kalteng situ kah, ke daerah Kaltim, atau kita gilir. Tapi ini harus ada kerja sama. Kada bisa tuan guru handak bergerak sorangan, kada bisa karena dana terbatas. Dana terbatas, iya jakanya duit kada kawadahan, oke lah, kada pacang minta ke orang. Tapi karena duitnya ni terbatas, ayolah diketuk hati-hati orang sugih, hati-hati orang nang baduit, ayo bantu dakwah Nabi Muhammad. Kita bawai orang alimnya, bawai habibnya ke sana, masuk ke pedalaman. Banyak orang Islam nang kada ngerti hukum Islam. Islam pian, tapi kada ngerti. Pernah ulun masuk ke pedalaman, masjidnya halus. Ulun takuni hibak lah masjid hari Jumat, paling full guru orang 10. Pernah kami bejumat di masjid sini orang bedua. Ulun mehutbah, kawan ulun jadi Bilal. Cucuk ja ulun ngini. Bujur tuh. An, beduaan pian Jumat, ada banuanya. Nah, kalau ai ada misalnya di Amuntai ini nang sugih, hatinya tergerak ingin membantu dakwah, ayo Kita bawai Habib, nah, kita bawai Habib Ahmad, kita bawai Habib Husain, tulak ke situ. Ayo, nyaman kita anu bemalaman di sana. Nyaman maunjunan situ, pupuyu banyak. Daerah situ. Banyak deh pupuyunya, banyak situ. Mulai pupuyu asli sampai pupuyu begincu banyak aja. Nah, itu daerah pedalaman, ya Allah, luar biasa situ. Inggih. Nah, ada jua daerah nang kada kawa dimasuki sedikit pian. Hahanyaran masuk Islam. Kena bilanya lawas kada disentuh dakwah, masukan tuh pulang ke agama Kristen. Ada banuanya. Jadi satumat aja masuk Islam, kena bila ada masalah tuh masuk pulang ke agama Kristen. Ini perlu dimasuki, diulah majelis di situ. Perlu. Karena iman-iman mereka tuh lemah-lemah. Lemah pian. Jadi kalaunya kita ke sana harus banyak bawa duit. Harus banyak. Jadi kita tuntung majelis bagi-bagi duit. Nah, kayak itu. Kita nang bagi duit. Itu tuh. Makanya penting orang sugih ini nah bergerak. Handak pian menyenangkan hati Rasulullah, bantu dakwahnya Rasulullah. Orang sugih pakai duitnya, ndak usah mikirakan apa ceramah jua. Qala Allahu Ta'ala, luput orang sugih kayak itu. Orang sugih duitnya aja nang qala Allahu Ta'ala, orang alim aja. Nah, nang sugih duitnya. Nang alim kada, sugih kada, tapi jagau. Iya, sudah jadi pengawal di muka nang jagau nih. Aku guru ai duitnya kada kawa, alim maka kada jua, mengawal di muka. Kan jagau penting, mau ke pedalaman tuh bawa nang jagau. Untuk kawa mun ke pedalaman kuncut barataan, bah. Apai, habis am dihantami urang kaya apa. Harus ada nang tahan gantal, tahan timpas, tahan suduk, tahan disaru tuh harus ada yang tuh. Tahan disaru. Nah, ini cara menyenangkan hati Rasulullah, di antaranya kita membantu dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidatina Khadijah senantiasa bersama Rasulullah, baik dalam keadaan senang ataupun susah. Tidak pernah meninggalkan baginda, dan ketika baginda dihisar, diasingkan orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun, karena cinta dan sayang pada baginda. Kurang lebih 3 tahun dihisar, baginda bersama Sayyidah Khadijah dengan sabar dan ridha merasakan lapar dan haus manakala makanan dan minuman tidak ada. Maka sayogianya kita umat Islam menundukkan kepala, mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah. Ketika Nabi diasingkan, diboikot, baginda Nabi diboikot, banyak aturan antara orang kafir dengan kaum muslimin. Di sana Nabi kada bebas. Gerak Rasulullah terbatas. Jangankan untuk dakwah, untuk transaksi dunia aja terbatas. Dibatasi banar oleh bubuhan kafir Quraisy zaman itu. Ini beratnya orang dakwah, pian. Kada segampang membalik telapak tangan. Kesuksesan Rasulullah 23 tahun menyampaikan risalah dakwah itu dihiasi dengan deraian air mata penuh perjuangan beliau. Kada semudah yang kita pikirkan. Satumatnya lah Nabi ja berdakwah 23 tahun sukses. Nabi-nabi nang lain lawas, tapi Nabi kita cuma 23 tahun sukses. Tapi di dalam 23 beratnya nang kaya apa? Berat nang dialami Nabi Nuh lebih berat nang dialami oleh Nabi kita Muhammad. Kada nyanyamanan orang berdakwah. Nah, maka sebagian ulama kita sudah memberikan gambaran kepada kita-kita berataan para talabatul ilm, penuntut ilmu. Kalian para penuntut ilmu, kalau sudah terjun ke medan dakwah, pasti kalau niat kalian ikhlas, niat kalian menjalankan, menuruti jejak langkah Nabi Muhammad, pasti kalian akan menemui di tengah-tengah kalian berdakwah ada sesuatu nang kada nyaman. Itu sudah pasti. Dalam berdakwah pasti lika-likunya macam-macam. Disambati urang, oke aja. Dimacam-macami orang, ditarima aja. Dicaci maki, difitnah, diadu domba. Buh, macam-macam. Itu dialami oleh orang-orang yang menjalankan jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti, pian. Ada salah satu guru paguruan di ulama masyhur beliau, masyhur sekarang di Kalimantan. Beliau punya majelis besar, tapi majelisnya pernah pindah sampai empat kali. Sekali majelis ditawaki urang pakai macam-macam. Pindah lagi majelis, diusir lagi. Pindah lagi majelis, macam-macam fitnah itu dan ini. Sampai terakhir, hanyar beliau nyaman. Jadi, lika-likunya sebelum nyaman tuh nah, ini perlu kita kaji. Jadi kita melihat orang sukses, napa yu sebelum inya sukses, napa nang digawinya. Jadi penting kita nang من نظر إلى بداية الرجال صار صديق, ini penting banar. Supaya kita nih kawa maniru, itihi bidayahnya, itihi awal-awalnya, kaya apa sidin, kaya apa sidin ngintu, kaya apa, kaya apa perjuangannya, kaya apa, hanyar kita melihati kesuksesannya. Oh, pantaslah sidin sukses, kaya itu perjuangannya bahari. Amun kita melihat suksesnya aja, ini kadada sama sekali pelajaran gasan kita. Itu. Nah, kenapa Sayyidah Khadijah diangkat Allah martabatnya, derajatnya? Kaya apa sidin lawan Rasulullah? Ittisalnya dengan Nabi itu luar biasa kan. يا أما للبتول بشراك باتصال بالمصطفى الرسول بشراك بالمعية. Sayyidah Khadijah dapat kabar gembira. يا أما للبتول بشراك باتصال. Kabar gembiranya sidin basambung بالمصطفى الرسول, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basambung dengan Nabi Muhammad, ada hubungan nang kuat dengan Nabi Muhammad sampai beliau mendapatkan hal yang luar biasa, selalu ma'iyah dengan Nabi Muhammad, bersama-sama dengan Nabi Muhammad. Kadada pangkat nang luar biasa kecuali kita bisa selalu bersama dengan Nabi Muhammad. Orang-orang dulu nang diinginkan setiap hari ingin dekat dengan Nabi Muhammad, handak parak lawan Rasulullah. Habib Ali Sahibul Maulid selalu dan selalu dalam keseharian beliau mendekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir, kehadiran Rasulullah itu dihadang-hadang oleh beliau. Sampai majelis ilmu nahunya Habib Ali dihadiri oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu orang-orang dulu lah. Jadi luar biasa banar. Ini kita ni jauh lawan Nabi. Jauh banar lawan Rasulullah. Ya, tapi kita menggawi sedikit demi sedikit, mudahan makin baparak, makin baparak, makin baparak lawan Rasulullah. Itu pang. Gawi ya sadikit-sadikit nang apa nang kawa kita menggawi. Nah, jadi dalam hal berdakwah itu beratnya luar biasa. Itihi Rasulullah, nah, diboikot, diboikot, dibatasi, gerak-gerik Nabi Muhammad tuh dibatasi. Nah, ketika itulah peran Sayyidah Khadijah luar biasa. Langsung beliau mengeluarkan hartanya, langsung beliau mengorbankan semua nang beliau miliki untuk dakwah Islam. Yang penting dakwah Nabi Muhammad jalan, kada peduli, biar aku habis, kada apa-apa. Ini pengorbanan Sayyidah Khadijah. Nah, maka dari itu, tatkala beliau sudah meninggal dunia, Sayyidah Khadijah sudah meninggal dunia, Rasulullah itu apabila melewati makomnya Sayyidah Khadijah, pasti singgah. Mau Nabi dari Mekah ke Madinah atau dari Madinah ke Mekah, pasti Nabi singgah di kampung Hajun, di mana dimakamkan Sayyidah Khadijah. Dari Mekah ke Madinah, Nabi singgah. Dari Madinah ke Mekah, Nabi singgah. Kenapa Nabi singgah? Mengingat, mengenang akan kebaikan jasa-jasanya Sayyidah Khadijah. Nabi nang mengingat, ini luar biasa. Nah, kita tirulah jua. Rasulullah menghargai jasanya Sayyidah Khadijah. Nah, kita sebagai umat pun mengingat, mengenang, ni saban bulan mengamalkan baca manaqib. Nang kita unting napa? Kada hanya kita mengharapkan keberkahan dari manaqib itu, tapi yang paling penting bagaimana akhlak Sayyidah Khadijah kita amalkan. Sedikit demi sedikit. Nih kaya membantu dakwah. Nih TK Quran nih gasan dakwah. Berapa banyak orang bisa baca Quran gara-gara lulus di TK Quran. Baca Quran tuh kada mau pembarangan, pian. Ada aturan baca Quran. Nih mulai A sampai Ya tuh kada ada nang samanya. Bila ada nang sama, ilat kita nang bermasalah. Tasilahu ilat tuh. Itu perlu diurut ilat. Maka berapa banyak orang nang bujur bacaan Quran keluarnya daripada TK Quran. Ini bagian daripada dakwah, karena Nabi menyebut خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Sebaik-baik kalian orang nang mau belajar Quran, mau maajarakan Quran. Ada hadis-hadis lain Nabi menyebut تعلموا القرآن وعلموه الناس. Belajarlah kamu akan Al-Quran lalu ajarkan kepada manusia. Disuruh oleh Rasulullah kita mengajarkan Quran. Ganal banget pahalanya orang bisa baca Quran. Berapa banyak orang lulusan di sini bacaan Qurannya fasih berkat perjuangan para guru-guru. Ini dakwah ngarannya. Kitab Allah, wahyu ilahi bisa dibaca dengan bujur berkat adanya guru-guru TK Quran. Nah, makanya kita membantu tuh nah, sedikit sorang membantu. Apa pang, kadada nilainya sebujurnya dibanding dengan perjuangan guru-guru TK. Ada kita nih ya itu tuh, banyak protes rajin. Diandaki ba-SPP menggerunum. Berapa aja anu TK Quran itu SPP-nya sebulan? Jar urang 30 ribu. Oh yuma aja larangnya. Ya Allah, 30 ribu larang lah. 1.000 aja sehari pian menyisihkan duit pian tuh nah. 1.000 sebulan sekali munjuk. Itu kelarangan. Sudah anak les bahasa Inggris bayar 500 kemurahan. Murah ai leh jar 500 jar. Hungang. Ngintu jar urang hungang tuh. Pikirakan ha pian bahasa Inggris tabawa lah ke surga. Takuni nah guru-guru buhan mualim tuh, hadisnya Nabi. Di surga orang pakai bahasa napa? Pakai bahasa Arab di dalam surga. Kada ada orang bahasa Inggris nang wisinnya wisinnya tuh kadada. Kada ada orang bahasa ngintu. Orang nang dipakai orang di sana bahasa Arab. Makanya belajar lah kita, belajar, belajar supaya bacaan kita fasih, bacaan kita bujur, kada salah baca kaytu nah. Ya, nang membaca Quran, apalagi handak jadi kaum, apalagi handak jadi imam, ya, fasih-fasih bacaan, jangan pambarangan. Ini katuju banget tampil jadi imam, bacaannya tapupuntal, apa ngarannya, tasusulahit, tasusumbalit bacaan. Kaya apakah? Kada, nang penting tasaddur fil majalis dulu. Nang penting tampil dulu. Kada penting bacaan bujur, nang penting aku bisa jadi imam. Nya mau nang kaya itu. Mun jadi makmum silahkan, siapapun kada jadi masalah. Mau picak, mau buta, mau bisu, boleh jadi makmum, tapi jadi imam ada aturan. Kada sembarangan orang handak jadi imam. Jadi tuan guru, penting kita fasih babacaan. Jangan sampai kita jadi tuan guru, kita nang disambati urang. Bah aja gurunya aja kada fasih aja. Anak muridnya pulang maka am jar. Nah, jadi patokan lo jadinya. Perlu kita fasih. Jar arwah nini bahari, mun handak fasih tu haja ilat tu rancaki mangarik. Dikarik. Jadi orang tuha bahari itu mangarik ya pakai hatap benturan. Orang tuha bahari. Jadi hakikat orang tuha bahari, hujung hatap benturan itu kan katurunan banyu. Banyu tu lancar. Jadi sebagaimana lancarnya banyu, lancar jua basasambat. Itu tapaulnya orang bahari. Cuma hatap wahini masalahnya sing barataan. Handak ngintu dikarikakan ka ilat lo pina masuk rumah sakit. Orang bahari hatap benturan tu hatap rumbia. Jadi dikarikakan ka ilat ni kada bamasalah. Nah, ya munnya kada kawa nang kaya itu pakai amas mangarik bagus aja. Amas jar, jadi mangarik ilat tu pakai amas. Mana bagus nih kakanakan mana dikarik. Nang tuha ni ilat kajar dah. Ngalih nang maubah tu ngalih banar dah. Sudah tamulai jim saalaman ya jim tu pang sudah. Wa iza zulzilatil ardu zilzalaha, lu saalaman ai jim. Zalika jazaa'uz zalimin. Nah, ini ngalih banar ini zalika jazaa'uz zalimin. Zalika jazaa'uz zalimin. Ayo pang jar gurunya baca. Zalika jazaa'uz zalimin. Han, apa? Belajar lah, belajar, belajar. Apalagi jar ulun baca maulid tuh nah, belajar jua, jangan pambarangan. Ini baca maulid rancak binian rajin nah. Malipung di mik curung. Uma bacaan sakit parut mendengar. Sakit parut plus sakit hati mendengar kaya itu nah. Kaya apa yu bibinian nih bila hudah bulan mulud rajin tu baca pahtajal tu kada kisah. Dasar pahtajal bujur. Pahtajal arsyu tarabau wastibsyara jar. Umai pahtajal pahtajal. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara jar. Oh kaya apa sampai wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan ya. Nya badarau tu rajin tu. Syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami salalah ala Muhammad salalah. Napa salalah salalah? Amanah nak balalah. Salalah salalah. Maka pulang handak tala'al maayat ha pulang. Maayat, nya kada mau langsung nah, ya Nabi sa, kada mau, nya maayat hulu. Maayat betnya. Napa aja ayatnya pamulaan tu? Allah, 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 Allah. Nang inna fikum Rasulullah tu napa? Oh, ahdiru qulubakum, jar mayat kalo. Ya ma'asyiral hadirin, inna fikum Rasulallah. Mayat. Imbah tu tuntung lo. Assalatu wassalamu alaika ya. Mayat to. Sudah bacaan kada fasih, maayat-ayat behimat sidin. Hanya talaal ja. Bujuran ni ulun sorang dangar pian di mik corong nang kaya itu. Malapung, jadi sakit parut plus sakit hati. Handak manangis tia lucu, handak tatawa tia sakit hati. Kan saraba santuk pian. Pernah ulun bulik kuliah subuh tu, dangar inya bibinian bamajelisan subuh. Bacanya salat badar. Salat badar cuman ya itu pang. Nang salatullah, salamullah, ala taha aja. Kaya itu malipung di mik corong pian. Ayo pang, sebelum tampil tu dibubujuri bacaan. Kita ni kada nyambati kada. Cuman menyampaikan itu supaya ada kontrol apa ngarannya, introspeksi, han, tasalah-salah nyambat. Introspeksi diri masing-masing, kaya itu. Ni aku ni panyairan nah, didangar urang suaraku. Bah, mun kada fasih, kada baik lalu. Lain tukang tarbangnya kada kadangaran batnya. Tarbang handak dicatok kada jadinya bahalulung. Mun tukang sair, napa didangari urang. Nah, itu tuh. Ini bagian dari dakwah. TK Quran bagian daripada dakwah. Ini termasuk menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayolah kita bahu membahu dalam berdakwah lah. Bahu-bahu, bahu-bahu ja bahu membahu. Tasalah-salah parut kada makan nih ya kaya itu tuh. Bujuran tuh kada ada makan. Subuh tadi wara sarapan, jadi nih makan siang diqadha jam saini nah. Mbah ni mengqadha. Jadi marilah kita intinya turuti Sayyidah Khadijah, bahu membahu di dalam berdakwah. Nah, inilah di antara yang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya berkat Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulakan hajat-hajat kita barataan, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah Allah takdirkan kita barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian, minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.